السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيه أما بعد فيا أيها الحاضرون الكرام بابا بابا با, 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 با إخواتي بالله، دائما بابا ميسن نجاتي في ديما نكون أندى برأدا، عزنا الله وإياكم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمتي تتم الصالحات. Pembahasan kita كتاب، kitab الوجيز في فيك السنة والكتاب العزيز. بن pembahasan سنجتني يعني أياني Kitabul al Jihad Al-Jihad Pembahasan tentang jihad Kalimat yang menakutkan bagi musuh-musuh Islam Namun sayangnya di antara kaum muslimin Mungkin kena khawatir dengan pembahasan tentang jihad. Maka ada juga yang minta kata jihad itu diganti dengan istilah perang suci. Maka tugas kita mengembalikan kalimat yang indah. Al-jihadu fi sabilillah. Jihad fi sabilillah. Sekalipun ketika berjihad itu meneteskan darah bisa jadi gugur di medan perang. Bisa jadi istri-istri menjadi janda, anak-anak menjadi yatim. Sejatinya jihad fi sabilillah adalah merupakan salah satu dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena kita harus yakin dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi kita Muhammad SAW diutus adalah sebagai rahmat untuk alam semesta. Di antara syariat Allah Subhanahu wa taala yang beliau sampaikan adalah tentang tentang jihad. Dan kita perlu memahami jihad dengan sempurna agar tidak salah tafsir pada ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau keliru dalam memahami dalil-dalil tentang jihad maka bisa jadi akan serampangan dalam pelaksanaan jihad. Dan ayat-ayat jihad dalam Al-Quran menunjukkan kesempurnaan Al-Quran. Ya. Menunjukkan kesempurnaan Al-Quran. Maka kita perlu mendalami tentang definisi jihad yang benar seperti apa. Apa keutamanya dan bagaimana jihad dalam jihad dalam Islam. Yang pertama yang akan kita bahas adalah Ta'riful jihad. Pengertian atau definisi apa itu jihad? Kata jihad min al juhd. Berasal dari kata al-juhdu. Yani ataqah wal masyaqah. Kemampuan dan kesukaran. Kemampuan dan kesukaran al -Juhdu. dikatakan jahada yujahidu jihadan al mujahadah apabila seseorang mengerahkan kekuatan dan kemampuan mengerahkan energinya kekuatan kemampuannya dan menanggung segala kesukaran kesulitan dalam memerangi dan melawan musuh. Itu yang dikatakan apa? Jihad. Mengarahkan kekuatan, kemampuan dan menanggung berbagai kesukaran atau kesulitan dalam memerangi dan melawan musuh para ulama mengatakan engkau tidak akan bisa memerangi musuh Allah di medan perang sebelum engkau dapat memerangi musuh yang ada pada dirimu di dalam diri kita ada jiwa yang Allah katakan inna nafsa la'ammaratun bisu. Jiwa yang senantiasa memerintahkan kepada keburukan. Sebelum jihad fi sabilillah terlebih dahulu kita harus bisa menjihadi diri kita terlebih dahulu. Sehingga dengan hal ini kita akan bisa berjihad di jalan Allah dengan jihad yang sebenarnya. Karena tujuan dari jihad adalah benar-benar ingin ridho Allah tabaraka taala. Benar-benar tujuan dari jihad apa? Ridho Allah. Jihad itu bukan tujuannya ingin memperluas wilayah kekuasaan, tidak. Jihad itu bukan tujuannya untuk memperluas kekhilafan, kekhilafahan, bukan. Oleh karenanya jihad harus sesuai dengan ketentuan Allah. Tidak mengikuti nafsu kita. Ini penting. Sebelum lebih lanjut kita membahas tentang jihad fi sabilillah. Bukankah Usama bin Zaid ditegur Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu bersama dengan salah seorang ansar. Ketika akan menebas musuh, ternyata musuh tersebut bersyahadat. Sahabat Ansar ini menahan dirinya. Tidak membunuh musuh tersebut. Akan tetapi Usama bin Zaid melanjutkan untuk membunuhnya ditegur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqatal tahwa ada an qala la ilaha illallah apakah engkau membunuhnya setelah dia mengucapkan la ilaha illallah Kembali bahwa jihad yang sebenarnya adalah karena Allah Taala. Ikuti aturan main Allah Subhanahu Wa Taala. Jihad tidak ada disebut jihad yang hakiki tidak disebut dengan jihad yang sesungguhnya jika tidak ditujukan untuk mencari wajah Allah. Penulis mengatakan yakni Syekh Abdul Azim bin Badawi al-Khalafi hafizallahu taala mengatakan jihad tidaklah disebut jihad yang sebenarnya jihad yang hakiki jika tidak ditujukan untuk mencari wajah Allah. Untuk meninggikan kalimat Allah, mengibarkan panji kebenaran, menolak atau berantas kebatilan dan mengorbankan jiwa untuk menggapai ridha Allah apabila jihad dimaksudkan niatnya untuk tujuan selain tujuan tersebut. Jadi yani tujuannya adalah kedudukan duniawi, maka tidak disebut dengan jihad hakiki, tidak disebut dengan jihad yang sebenarnya. Jihad yang sebenarnya adalah dalam rangka apa? Mencari wajah Allah, mengharapkan ridhonya, ingin meninggikan kalimat Allah. Ya. Ingin mengibarkan bendera kebenaran, memberantas kebatilan. Jadi mengorbankan jiwa karena ingin menggapai ridho Allah Tabaraka Taala, bukan tujuan duniawi. Kalau tujuan duniawi inilah bukan jihad yang sesungguhnya. Oleh sebab itu, barang siapa berperang demi memperoleh kedudukan kata Syekh Memperoleh kedudukan, Atau mendapatkan harta rampasan, atau niatnya bertujuan untuk menunjukkan keberaniannya, atau menginginkan popularitas, ingin disebut sebagai pahlawan nasional, ingin mendapatkan bintang jasa, menginginkan kenaikan pangkat. maka sama sekali tidak akan mendapatkan bagian ganjaran di akhirat kelak dan tidak akan memperoleh pahala sedikit pun tidak ada sedikit pun bagiannya di akhirat kelak yang dia dapatkan hanya apa yang dia dapatkan di di dunia dari Abu Musa radhiyallahu dia berkata telah datang seorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia bertanya kepada beliau ar-rajulu yuqatilu lilmaghnam seseorang yang perang demi mendapatkan harta rampasan warrajulu yuqatilu lidzikr dan seseorang yang berperang demi mengejar popularitas ingin disebut-sebut yang pertama apa tadi menginginkan harta rampasan yang kedua ya ingin disebut-sebut sebagai pemberani sebagai pahlawan yang ketiga Warrajul yuqatil li yura makanu. Seseorang yang perang untuk menunjukkan kehebatannya dalam rangka ingin menunjukkan kehebatannya. Dia mahir dalam berperang. Dia seorang yang hebat dalam menyusun strategi perang. Faman fi sabilillah, lalu siapakah di antara mereka itu yang fi sabilillah berperang di jalan Allah Rasulullah menjawab man qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fi sabilillah Barang siapa yang berperang untuk menjadikan kalimat agama Allah yang tertinggi Maka itulah jihad di jalan Allah. Berperang untuk menjadikan kalimat Allah kalimat yang tertinggi, maka itulah jihad di jalan Allah. Berarti yang tiga disebutkan tadi masuk atau tidak? Yang pertama tadi menginginkan harta rampasan. Yang kedua ingin disebut-sebut. Yang ketiga ingin menunjukkan kedudukannya, kehebatannya, ada salah seorang di antara mereka yang masuk dalam fisabilillah? Tidak. Yang mendapatkan keutamaan fisabilillah adalah jihadnya karena karena Allah. Karena jihad tujuannya adalah mengharapkan rida Allah. Maka ada hal yang harus kita perhatikan. Dalam rangka mendapatkan rida Allah, berarti Niat harus benar. Caranya juga harus benar. Maka jihad niatnya adalah ikhlas lillah dan caranya adalah ittiba' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana beliau berjihad. Itulah yang akan mendapatkan apa? Ridho, ridho Allah Subhanahu wa taala. Ini pembahasan yang pertama tentang ta'riful jihad. Pengertian atau definisi jihad. Pembahasan yang kedua adalah at-targhibu fil jihad. Dorongan berjihad. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man amana billahi wa bi rasulih barang siapa beriman kepada Allah dan rasulnya wa aqama shalah dan mendirikan salat wa ramadan serta berpuasa ramadan kana haqqan ala allahi ay yudkhiluhul jannah maka sungguh Allah akan memasukkannya ke dalam surga apa tadi yang pertama iman kepada Allah dan rasulnya selanjutnya mendirikan salat selanjutnya berpuasa Ramadan maka Allah akan memasukkannya ke dalam ke dalam surga. Kemudian Rasulullah SAW melanjutkan, ya hadafi sabillillah, awajala safi ardi hilati Baik, ia berjihad di jalan Allah, ataukah dia duduk berdiam di rumahnya di daerah kelahirannya, Faqalu maka para sahabat mengatakan ya Rasulullah afalanubashirun nas Boleh tidak kami kabarkan berita baik ini kepada orang-orang Rasulullah melarang Kenapa? Kelanjutannya adalah Rasulullah menjelaskan inna fil jannati mi'at darajah Di surga itu ada 100 derajat, 100 tingkatan. A'addaha Allah lilmujahidin fi sabilillah, ya Allah persiapkan untuk orang-orang yang berjihad fi sabilillah. Hawatirnya kalau disampaikan tadi hanya itu yang mereka lakukan. Padahal surga itu bertingkat, surga itu bertingkat-tingkat. Surga itu bertingkat, bertingkat-tingkat. Maka kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jelaskan tentang keutamaan jihad. Ya Allah persiapkan untuk mujahid fi sabilillah seratus tingkatan surga. Jadi yang masuk surga itu tidak hanya pada satu tingkatan, tidak mendapatkan nikmat yang sama, berbeda-beda. di antara cara untuk mendapatkan tingkatan yang tertinggi derajat yang tertinggi dari surga adalah apa? Jihad fi sabilillah. Kemudian Rasulullah menjelaskan tentang sifat dari masing-masing derajat surga tersebut adalah ma bainad darajatain kama bainas sama'i wal ardh. Yang jarak antara dua derajat dua tingkatan surga seperti apa? Antara langit dan antara langit dan bumi. satu derajat saja, satu tingkatan saja, jaraknya seperti antara langit dan bumi. Bagaimana untuk tingkatan surga yang yang tertinggi? Maka kemudian Rasulullah bersabda, "Faidah saltum Allah fas firdaus." Apabila kalian memohon kepada Allah, kalian meminta kepada Allah, mohonlah, mintalah apa? Surga Firdaus. Fa innahu awsatul jannah wa a'lal jannah. Karena sesungguhnya surga Firdaus itu adalah surga yang paling baik dan tinggi derajatnya. Surga yang kita minta adalah surga apa? Surga Firdaus. Surga yang tertinggi. yang bisa diraih dengan apa? Mendapatkannya adalah dengan salah satunya dengan cara apa? Jihad fi sabilillah. Kemudian Rasulullah mensifatinya surga tersebut wa fauqahu arsyur rahman, yang di atasnya ada arsy Allah yang Maha Pengasih. Wa minhu tafajjaru anharul jannah. Dan darinya memancarlah mata air sungai-sungai di surga. Kemudian selanjutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah bersabda, "Masalul mujahid fi sabilillah kama salis saimil qaimil qaniti bi ayatillah." Ini berbicara tentang kutaman pahala ganjaran yang akan didapatkan oleh seorang mujahid. perumpamaan mujahid di jalan Allah seperti perumpamaan orang yang As-sa'im yang berpuasa. Al-qa'im, qiyam, salat, ya, menegakkan salat. Al-qaniti bi ayatillah, ya, lama berdiri. Ya. Membaca ayat-ayat Allah. Salat yang panjang, salat yang lama. La yaftur min min wala salah hatta yarja'al mujahidu fi sabilillah. Dia terus salat, dia terus berpuasa tidak pernah putus dari puasanya dan tidak pula dari solatnya... sampai mujahid tersebut ya yang berjihad fi sabilillah tersebut dia kembali ke rumahnya subhanallah ini pahala yang luar biasa berapa lama bisa kita berdiri salat 12 rakaat berapa lamanya 12 rakaat seorang mujahid fi sabilillah dia mendapatkan keutamaan seperti seorang yang dari awal berangkatnya ada orang yang sholat tidak berhenti-henti dari sholatnya sampai mujahid tersebut kembali maka tidurnya seorang mujahid itu pun juga pahala ya istirahatnya seorang mujahid fi Ya ketika berjalan di medan perang, beristirahat, tetap mendapatkan apa? Tetap mendapatkan pahala seperti orang yang tidak ada hentinya, tidak putusnya salat, berdiri terus salat. Dan tidak hanya seperti orang yang salat dan tidak henti-hentinya, tapi seperti juga apa? Seperti seorang yang tidak putus dari puasanya. Ini keutamaan yang besar untuk seorang Mujahid. Kemudian dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah SAW bersabda, "In Allahu liman khara jafi sabili. Allah segera membeli pahala kepada orang yang berjihad di jalannya. Tapi apa yang mendorongnya untuk jihad fi sabilillah? Apa yang mendorongnya? Apa motivasinya? La yukhrijuhu illa imanun bi wa bi rusuli tidak ada yang mendorongnya tidak ada yang memotivasinya untuk keluar jihad kecuali karena imanun bi iman kepadaku wa bi rusuli dan benarkan rasul-rasulku au urji'ahu bima nalai min ajar au ghanimah Aw keluar jannah. Maka kata Allah aku akan mengembalikannya dengan membawa pahala dan rampasan perang, ghanimah rampasan perang atau akan aku masukkan dia ke dalam surga. Di seorang mujahid gugurnya itu adalah kemenangan. Mati syahidnya adalah kemenangan. sebagaimana hidupnya dia artinya pulang dengan selamat itu adalah kemenangan bisa jadi dia membawa apa harta rampasan harta rampasan perang matinya gugurnya fi sabilillah itu pun juga apa kemenangan bukan kekalahan Ini pembahasan kita tentang apa ini? Tentang Dorongan untuk ber, berjihad Jadi motivasinya apa? Apa dorongan kita untuk berjihad? Apa kesimpulannya? Ya semua keutamaan tadi Apa yang Allah janjikan untuk Orang-orang yang Berjihad Ini memotivasi kita Dan ini semuanya akan didapatkan dengan niat yang niat yang benar karena Allah tabaraka taala dan yang kedua caranya juga sesuai syariat. Pembahasan yang ketiga Pembahasan yang ketiga adalah fadl syahadah. Apa artinya fadl syahadah? Kutaman apa? Kutaman jihad? Fadl syahadah. Keutamaan jihad, fadl jihad. Fadl syahadah. Apa artinya? Nah. Keutamaan mati syahid. Ahsan barakallahu Naam. Fadl syahadah. Keutamaan mati syahid. Dari Masyuruk Rahimullah, dia berkata, kami pernah bertanya kepada Abdullah bin Mas'ud tentang tafsir ayat. Lihat surat Ali Imran, ayat 169. Ali Imran, 169. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Janganlah sekali-kali kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Bal ahya, bahkan mereka itu hidup. Inda rabbihim, di sisi Rabbnya. Yurzakun, mendapatkan limpahan, mendapatkan limpahan rizki. Orang yang terbunuh, fi bilillah, mati atau tidak? Mati. Tapi Allah katakan apa? Jangan kalian menganggap mereka adalah orang-orang yang mati. Mereka itu adalah orang-orang yang yang hidup di sisi Allah Taala. Maka kemudian Abdullah bin Mas'ud menjelaskan tentang ayat ini. Apa yang dimaksud dengan orang-orang yang mati syahid yang terbunuh fi sabilillah hidup tidak mati? Apa maksudnya? Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu menjelaskan sesungguhnya kami juga pernah menanyakan ayat tersebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu beliau menjawab beliau menjelaskan tentang yang dimaksud orang-orang yang terbunuh fi sabilillah mereka itu adalah ahya inda rabbihim, hidup di sisi Rabb mereka. Maksudnya adalah Rasulullah menjelaskan arwahuhum fi jawfi tayrin khudr. Arwah mereka itu berada di dalam rongga-rongga burung yang hijau. Roh-roh mereka itu berada dalam rongga-rongga burung yang hijau. Laha qanadil mu'allaqah bil 'arsh. Burung hjatras tersebut memiliki qanadil lampu-lampu gantung mu'allaqah bil 'arsh. Yang bergelantungan tangan lampu-lampu tersebut bergantung pada 'arsh tasrahu min al-jannah haitsu syaa'at tsumma ta'wi ila tilkal qanadil. Burung tersebut yang di dalamnya terdapat apa? Roh-roh mujahid, dia bisa terbang dari surga kapanpun saja dia mau. Kemudian dia kembali lagi ke qanadil, ke lampu-lampu tersebut. Fattala'a ilaihim rabbuhum ittila'ah Kemudian Rob mereka memperhatikan mereka. Sekali perhatian. Fakal, kemudian Allah berfirman, Hal tashtahuna syai'an? Allah berkata kepada arwah tersebut, Apakah kalian menginginkan sesuatu? Arwahnya para mujahid. Apakah kalian menginginkan sesuatu? Qalu, Ayya syai'in nashtahi. Apa lagi yang kami inginkan? Nikmat apa lagi yang kami inginkan? Wa nahnu nasrahu min al-janna syi'na. Sedangkan kami bisa terbang ya lepas dari surga sesuka kami. Apa lagi yang kami inginkan? Fafa'ala dhalika bihim salah sama Kemudian Allah mengulangi sampai tiga kali. Menanyakan kepada mereka apa yang mereka inginkan. Sampai tiga kali Allah menanyakan hal tersebut. Apa yang kalian inginkan? Falamma annahum lan yutrakum min an yus'alu qalu. Ketika mereka melihat bahawa diri mereka tidak akan dibiarkan oleh Allah. Sampai mereka meminta sesuatu. Sepertinya Allah akan terus bertanya sampai mereka akan menjawab apa permintaan, apa keinginan mereka. Qalu maka arwah tersebut, arwah para mujahid tersebut mengatakan, Ya Rabbi, nuridu antarudda arwahana fi ajasadina hatta nuktala fi sabilika kamaratan ukhra. Coba perhatikan apa permintaan. Ya Rabku, kami ingin agar engkau mengembalikan arwah kami. Sekali lagi, kembalikan arwah-arwah kami, roh-roh kami ini kepada jasad kami. Dalam rangka apa? Apa tujuannya? Agar kami bisa gugur sekali lagi di jalanmu, Ya Allah. Jadi permintaannya adalah untuk dihidupkan kembali, disatukan kembali dengan jasad. Apa keinginannya? inginnya adalah mati syahid. Ini keutamaan apa? Mati syahid. Maka di sini kita mengimani bahwa surga itu telah Allah ciptakan. Surga itu telah Allah ciptakan. Kita tidak tahu bagaimana roh Di dalam tubuh kita, bagaimana bergerak dan bagaimana roh menggerakkan, kita tidak tahu. Yang ada di dalam diri kita, kita tidak tahu bagaimana. Yang jelas, rasulullah menjelaskan bahwa arwah-arwah atau roh-arwah atau roh-rohnya, mujahid, berada di dalam rongga burung hijau yang berada di mana di surga. Ini keutamaan besar dari apa? Mati syahid. Falamma ra'a allaisa lahum hajah turiku. Maka kemudian kelanjutan hadis ketika Allah melihat bahawa mereka tidak lagi mempunyai kebutuhan, maka mereka dibiarkan. Tabi khatibillah rahimakumullah. Tadi telah disebutkan tentang kondisi roh dari yang mati syahid. Demikianlah kondisinya Hamzah Mus'ab bin Umair dan yang telah terbunuh fi sabilillah. Dan mati syahid itu adalah merupakan nikmat karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Khalid bin Walid sangat menginginkan kematian mati syahid di tubuhnya terdapat sangat banyak luka karena jihad. Tapi kata Khalid bin Walid, matiku seperti matinya sapi jantan. Artinya apa? Mati di atas tempat pembaringan. Sangat menginginkan mati syahid. Fisabilillah. Tapi itu adalah merupakan nikmat karunia Allah SWT yang Allah berikan kepadanya. Siapa yang Allah? Gandaki. Kemudian kita lanjutkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Ummu ar Ummu ar binti Al-Bara' ini adalah ibu dari Harisah bin Surakah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya Wahai Rasulullah maukah engkau menceritakan kepadaku tentang keadaan Harisah ya di mana Harisah gugur ketika perang Badar ya, terkena anak panah yang tidak diketahui siapa yang memanahnya Ibunya bertanya, jika dia di surga maka saya bersabar. Namun jika tidak demikian kondisinya, ejtahattu alaihi fil buka. Maka aku akan bersungguh-sungguh menangisinya. Lihatlah pertanyaan seorang ibu yang ditanyakan kepada Rasulullah sallam tentang kondisi anaknya yang terbunuh fi sabilillah. Apakah dia syahid di surga ataukah tidak? Pertanyaan seorang ibu yang kehilangan seorang putra Rasulullah bersabda, "Ya Ummu Harisah, "Innahajinan fil jannah. Wa inna ibnakī aṣābal firdaus al A'la, Wahai Ummu Harisah, sesungguhnya di surga itu terdapat banyak taman-taman, bermacam-macam kenikmatan surga. Adapun putramu mendapatkan apa? Surga Firdaus yang paling tinggi." Kemudian dari Al-Miqdad bin Ma'di kariba bahwa Rasulullah bersabda li syahid indallahi sitt khisal. Orang yang mati syahid akan mendapatkan enam keistimewaan. Yang pertama, yukfaru lahu fi awwali daf'ah. diampuni dosanya sejak awal kematiannya. Di Ke awal daf'ah, artinya ketika dia mati, terbunuh. Kemudian langsung dosanya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berikutnya, wa yaromak adahu min al jannah. Allah tunjukkan kepadanya, Allah tampakkan kepadanya tempat duduknya di surga. Jadi dia bisa melihat di surga mana yang akan dia tempati. Allah tunjukkan kenikmat tersebut kepadanya. Ini nikmat yang dapatkan setelah kematiannya. Selanjutnya, wujud min adabil kabar dia akan diselamatkan dari siksa kubur. Berikutnya waya manu al fazail akbar. Dia akan aman, selamat dari al fazail akbar. Ketakutan atau kepanikan yang luar biasa. Ini ketika ditiupkannya apa? Sangka, sangka kalah. sangat menakutkan. Dan para ulama menjelaskan kenapa orang yang mati syahid telah selamatkan dari rasa takut yang luar biasa ini. Cukuplah rasa takutnya di medan perang. Allah ganti dengan rasa aman dari dahsyatnya kepanikan luar biasa. Apa tadi yang pertama? Mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ya dia mati, terbunuh langsung mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia bisa melihat tempat duduknya di surga. Yang ketiga, selamat dari siksa kubur. Yang keempat, berikutnya apa? Aman diselamatkan dari kepanikan yang luar biasa. Kemudian berikutnya adalah wayudu ala ra'sihi tajul waqar. Al yaqutu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Di atas kepalanya akan diletakkan mahkota. mahkota ketenangan. Ini adalah merupakan kemuliaan. Kemudian disifati dijelaskan tentang mahkota tersebut. Biasanya kalau mahkota ini diberikan kepada siapa? Eh, kepada raja. Mahkota itu ada ada apa namanya? Ada permatanya atau tidak? Ada permatanya. Biasanya mahkota itu kan banyak permatanya. Dijelaskan oleh Rasulullah SAW satu permata Yang ada pada mahkota yang dipasangkan kepada orang yang mati syahid, satu mahkota, satu permata saja. Khairum minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia beserta isinya. Satu permatanya saja. Itu baru satu permatanya. Sudah? Lanjut? Berikutnya apa? Wa yuzawwaju thintaini wa sab'ina zawjatan minal huril a'in. Dia akan dikawinkan dengan 72 istri bidadari yang bermata jelita. Berapa? 70? 72. Umumnya yang masuk surga itu mendapatkan 2 bidadari. Yang mati syahid? 72. Wa yushaf'u fi sab'ina min akharibih. Dan yang terakhir adalah diberi hak memberi syafaat kepada 70 dari kerabatnya. Diizinkan untuk memberikan syafaat. Untuk berapa orang dari keluarganya? tujuh puluh. Subhanallah. Ini kutaman yang luar biasa. Dalil yang terakhir Ini dibawakan oleh penulis dari Abu Hurairah radhiallahu anhu dia berkata Rasulullah SAW bersabda: "Al-Shahidu la yajidu alam al qatal illa kama yajidu ahadukum alam al-qur'ah orang yang gugur, mati, syahid tidak akan merasakan pedihnya terbunuh. Ilah melainkan pedihnya hanya seperti seperti apa? Rasa sakitnya hanya seperti seseorang yang diantara kalian merasakan sakit dikarenakan dia dicubit alamul -qarsah. Gimana rasanya dicubit? Gimana rasa sakitnya dicubit? Ini Rasulullah SAW yang mengatakan. Ini kutaman apa? Kutaman orang yang mati syahid. Seperti apa sakitnya yang dicubit itu? Pak, seperti apa rasanya dicubit, Pak? Sakit, Pak? Tidak. Ya, isteri yang cubit ya, gimana Tidak sakit, ya. <laughs> eh, ya, apalagi kalau yang cubitnya? Ya, isteri, ya. Tidak eh, terasa sakitnya. Subhanallah. Tep, ini tadi keutamaan-keutamanya kita ulangi tadi. Yang pertama apa? Yang tadi yang disebutkan ada enam keistimewaan apa? Diampuni dosanya. Yang kedua? tempatkan tempat duduknya di surga. Selanjutnya. Hmm? Selamat dari adab kubur, siksa kubur, ya, fitnah kubur. Tep, lanjut. Setelah selamat dari siksa kubur apa? Yang lain, lain? Selamatkan dari ya, rasa takut yang luar biasa. Ya, pada hari kiamat. Kemudian apa lagi? Dipakaikan pada kepalanya mahkota. Yang satu permatanya itu lebih lebih baik. Ya. Daripada dunia dan sisinya lebih baik. Bukan sama ya, tapi apa? Lebih baik. Itu baru satu permatanya. Selanjutnya 72 Bidadari Kemudian syafaat 70 keluarga. Sudah berniat untuk mati syahid atau belum? Hah? Sudah berniat untuk mati syahid atau belum? Kok ragu? Sudah tahu utamanya kan? Sudah tahu utamanya? Sudah berniat untuk mati syahid atau belum? Kapan? Sudah, sebelumnya sudah berniat. ya berniat ya kita berniat ya Allah yang takdir kita sudah ada di lahir di lahir mahfuz tapi itu niatkan kita niatkan mati kita niatkan mati syahid apapun kondisi akhir dari kehidupan kita yang jelas kita menginginkan husnul khatimah kita ingin mendapatkan keutamaan yang besar di sisi Allah tabaraka taala niatkan untuk mati mati syahid entah nanti kita matinya betul mendapatkan keutamaan mati syahid, artinya memang betul-betul terbunuh di medan perang untuk menegakkan kalimat Allah ataupun sekalipun kita mati di atas pembaringan. Yang jelas kita sudah meniatkan apa? Untuk mati syahid mendapatkan keutamaan dari Allah Tabaraka Taala. Waktu juga yang membatasi kita. Ya, pembahasan kita masih ada pembahasan tentang ancaman bagi orang yang meninggalkan jihad. Ada pembahasan tentang hukum jihad. Ada juga tentang adab-adab. Ya, ada, ada adab berperang. Dan yang lainnya insyaAllah Allah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Semoga Allah mudahkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.